Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, qhov no yog lub 530, thaum vas thib 10 lub 12 hlis 2022 lawm. Twb tau ntev ntev lawm rov qab mus nrhiav pom, mam li muab los tso rau peb tau saib ua si nyob rau saum huab saum cua no. Nws yog lub 530 ntawm ib lub zos me me xwb, tsis tshua muaj tib neeg coob, tab sis nws kuj yog ib lub 530 lom zem thiab tub hluas ntxhais hluas kuj muaj kev koom tes, sawv daws kuj tuaj pov pob tsim kev lom zem rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib thiab. Teb chaws Fab Kis no nws yuav noj peb caug rau vas xaum thiab vas thiv xwb, vim tias sawv daws ua hauj lwm ces yuav noj rau vas xaum thiab vas thiv uas ob hnub khoom ntawd xwb. Ces niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiaj li tuaj sib koom tau, tuaj sib pab tau noj coob coob ua ke.